ACF Pranab Teron lapen ari sangho atum tove ajo kanghu athengpi dang 12 amotor humthom kenep ponlong. APHLC asong pen Phongjangre polling station along kangdang amei kangni pon. Lakhaini Dolamara arat atum akhei hun phangcho aphan kachoro kepajir pon. Kardom, pini LK News along pen ketan ponsi neli Thengtom Tokbi, non birta angton pen arju pon ik tha. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Phonglokpet High School along Therepo niphai 31 arni non hejong Karbi Lammet Amei kepado pon Dongka Sarpo Aklam Dongkamukam along Karbi Lammet Amei kebi pon along meiphu kimi lapen kongchunma akimi tirkam pen arpu pek pon et pen Therepo achiklo niphai 31 arni Phonglokpet ove kimi aterang atum pen karcho pon. Labangso karcho pon amei along meiphu Bidhan Sey pensi mei chephemphu ponlo. Lapen kongchunbang Dayaram Tokbi pensi alohi pachini ponlo. Phonglokpet ahavar along kongchunma akimi tokbang akhei Joysing Tokbi aphan karcho pon. Tokbang Joysing Tokbi alangli ke inut Karbi akhei aphan karjap thip abangphu lapen alangli ke inut kangthir-et lapen ning kemesen abangphu. Karbi lam lammet ansose kepangchoji aphan alangli pen lothu sitame kepaklang ason dopiklo. Lapen alangli kachingki chethan sitame ingsamjin abangphu. Karbi Lammet Amei alangli kongchunma akimi arpu kedeng pon kelang chari ponji 2022 lapen 2024 asengkan an alanglitum meiphu kimi akhei Barim Ingti lapen kongchunma akimi Joysing Tokbi atum arpu deng pon tanglo. Labangso Karbi Lammet Amei kongchunma akimi tokbang akhei Joysing Tokbi aphan karcho pon amei along alohi sarpo aman apeng pen local MAC akhei Ramsing Timung, manpeng alohi Nihang Karbi Longri ameiphu Dhonsing Terang, LRNA ameiphu Sonju Tokbi, LRNA kongchunbang Mohon Ingti, Volongkom Aji KSA Head Branch meiphu Kiron Tokbi, Phonglokpet ove kimi aterang ameiphu Bidhan Sey, Phonglokpet ove kimi aterang akongchunbang Dayaram Tokbi, Babusing Tokbi lapen tokbang akhei Joysing Tokbi ahem asor chetongdun lapen penan kethe keding atum chetongdun rintisi labangso Karbi Lammet Amei kongchunma akimi tokbang akhei Joysing Tokbi aphan karcho pon amei mesen pen pachun ponlong pamelo. Volongkom Aji pen Thengtom Tokbi, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Labangso karcho pon amei along Karbi Lammet Amei kongchunma akimi Joysing Tokbi ahin pen penan Karbi aphorkimo lapen Karbi Lammet aputhak than pon. Labangso karcho amei along Karbi Lammet Amei kongchunma akimi tokbang akhei Joysing Tokbi aphan karcho pon amei along Palom Phangcho arong, Kro arong, Tharve Hanse arong, Dinaram High School, Hemari Teron arong, Basa Bey arong, Jilangso Barika Teron arong lapen manpeng pen kachinghon Bokle Reporter Union atum ahin penta archodun. Nanglitum neliphan nangkarcho, pini Karbi Lammet Amei kongchunbang. Ko ajoine si jitu man nangpi. Laso abang ansose si ilitum Lammet Amei aphan ta aman apengpi ansose kachinghon bi pu abang ke ilitum ekam jam pensi ako chepaklang nangkok. Neli kipu abang ke lapu helo. Kamrup along ta do, Meghalaya alongri along ta do, Arunachal along ta do, Biswanath along ta do, Dibrugarh along ta do la. Hala dak, hala hui heloving, heloving a-Karbi arat atum sitame, Lammet Amei ke nelitum amei pu. Laso pachepahok longji aphan neli Karbi Lammet Amei, bangphu amei no, kangdang amei punon nelitum hala non kevangbom arni bangphu amei along executive meeting along cheparaisi hala hui ahavar along ta itum Lammet Amei ne, meipi an abang ke arong tin ahavar tin alongri tin ke ningkan isi abang ke pon-e dun-e pusi ne tiripi bangphu amei, tiripi kangdang amei, extended executive amei pini pusitame ilitum padu dam nangji ba nelitum padu ponji aphan chethan chimum long lalo. Lapen Karbi angbong ansose ilitum ta bang bang akhei atum ason Karbi ove kimi pen chenglok, ove kimi ahir abang, ove kimi atok abang ansose aphai apa-ong thekji aphan, ansose ketok kelang aphai an pa-ongji aphan, aseke, ason ason aseke, ahut abang ke hirjir ketok aphuthak aseke, ahut abang ke lamjir ketok aseke, ahut abang ke tomoso ketok aseke, ahut abang ke lam hancha ketok aseke. Assam angkangpi, bate North East angkangpi, anungnam kachethang alammet pu, lammet kuru atum aphan vansi, ne nithom apharman, ithi rui apharman sisa aseke laso paluponji aphan kemang pon dolo. Pini Duarbagori constituency keparlo Lakhaini Dolamara arat pen akhai hun phangcho aphan kachoro kepajirpon. Lasonsi pini akhai hun phangcho pen Lakhaini Dolamara ahavar Dolamara town area keparlo Kosol Rongpi arong kedam kevang atovar akhai hun phangcho pen akerap sand gravel road meter 500 adak kaselam pepon. Akhai hun phangcho alangli inut social workers lapen political local leader binong apotsi isi rat atum ning kachethe parpik dosi non apor tovar kedam kevang vecheng apor ahut lapen keso ke-un-e ahut kesung thektik angbong pen akerap kachongpon angbong pen pini apor local Dolamara leader akhai hun phangcho alangli amethang akhei adat chepadam pen akerap sand gravel road meter 500 adak tovar selam pepon bomlo. Lapen ajok local Dolamara arat atum pen hun phangcho aphan kachoro pajirpon abirta ripdunlong. News report Luti Kimi News, Karbi Anglong. Mane kengki ason dujai lang mati. Jiribam District along President iklo. Tangte la pini labangso atovar iklem pon ik ke la nanglitum arong binong lo ma? Kalang lo, nelitum arong binong lo. Ako neli ke organization along klemdun puvoiphit tame nemethang arong abang ke pini arni ta akemesen ke avelang, kedam kevang ta. Neli rong pudai kali puke lang parai ke arong dopik, rong 29 do, laso rong 29 angbong ta nelitum kedam kevang siksak ahok lo labang. Tangte labangso angbong pen tame nangli ke inut non ma ke dynamic leader lo, dak la Kaziranga District angbong ke. Tangte dak nanglitum arong along la tovar kedam kevang kesung keboi anke government aphansi nangtum chiki nangpo. Tangte non abang ke dak ilitum local leader aphan alangli akhai hun phangcho aphansi non abang chiki pon nangkok, laso alam apot kopi kesung keboi kedo tok ajoine si alangliphan chiki pon nangkok, laso alam apot. Ahok lo, nangli nangkarju, ahokpet abang ke non ruling party ke BJP si dobomlo. BJP pen kachetoidun a-leader ta dolo, MAC Richard Tokbi. Alangli site aphan tame nelitum batai ko-an apa asuri ta kepleng thupo. Alangliphan la border pecheng aphan ta neli chingkidam. Alangtum batai thom phli vang-etlo, laso along ta alangli akam klem aphan ke mathathe. Ako dak sitame chu neli along vang neliphan nanghangsi dak delong long langlo, tovar abang chelang ako nangbonai pipo pu. Seta nelitum abang ke ahokpet abang ke kedam kevang ta kasiksak lo non ma ke. Kasiksak, siksak pik lo, arvi nangvecheng apor nanglelo nelitum ke, longle thok thup thup lo. Laso abang ke nelitum ke dongthu dongthu lo. Daksi theng han lo bojar kedam an tame lapen keso ke-un-e kachepon kachevan tame siksak o. Amatsi asai jokje nelitum arong asa agaonbura abang lapen rong asor damsi dak tebokhet nelitum along a-leader Hun Phangcho akehai alangli alongsi damlo, nangli ke aphrang pen tame inut banghini aphan rapbom. Lapen nangli le nangrapre te nangrap abang avelo pusi nangli non tongsekot pen mane nelitum aphan la arong nangthok pitha. Amatsi alangli abang ta aning keme pen nelitum agaonbura aphan ahotman kipi pen alangli abang ako puthot laso atovar abang nangbonaipi, labang ke neli choropiklo. Lapen nelitum atovar ajak dinglen la hidi jo sitame, la hidi jo an sitame alangli thokponpo pusi pamu nangthan, la kalik bu kedo along an abang ke sengkre abang nangthokpo, ha rong an sitame nangthokpipo pu dak chot pu kali alangli. La-ansi aning keme jo neli ning thelo, de rong asor agaonbura atum tame alanglitum chepaduk pen alang along damsi alangli ako ansose ning keme apot alangliphan ta kurvang thulo, nelitum Kosol Rongpi arong pen abang ke neli methang arong lo, jongjung arong lo, apotsi neli alangliphan ke akiro pipiklo. Je Hun Phangcho alangliphan abang ke la alangli nelitum alam nangkarju pa. Tangte la non kevangjilang arni an sitame alangli non keklem kedam si nangklemji pute lake government atum dolang non mati. Tangte lahai nangpaklem aphan ke government aphan si nangtum chiningri dampo. Tangte government aphan chiningrire le dak local leader aphan nangtum chiningri damkok alamthe kopi kesung keboi kedokoksi alangliphan chiningri damkok, laso alam apot ladak pen pachini tha. Ahoklo, nangtum nang-arju alamthe mesen lo. Sitame nelitum non ke vecheng veri arve kejang parikha chala nangkelelo. Lasi nelitum rong rup ke kesung dun-e doji. Lasi sorkar pen sitame akerap doji. Sitame laso angbong nelitum chonghong un-edetlo. Kesung un-e ke timetable ave te mati. Lasi komantu apor tong kesung pone, komantu apor tong ke motor gari kevan nang pone, nelitum kelangbung langklet dak tovar keheno pen ajok nelitum pani siksakpo pusi nelitum chingrumsi, chingvaisi, chinghon alangli Rongjangphong Dolamara, local leader. Local nelitum angbong ke a-leader lo, Hun Phangcho, alangliphansi nelitum choningri damsi alangli ning keme pen puthot prapjin pen nangbonai pitha, mo sorkar nanglele aphrang phrang nangli ahin pen kopine nangli ning keme pen nangli nong charju tha pusi alangli mesen pen alangli chechaksi pini apor kilometer 1 amui alangli senggerver lapente ason karnuk adim an sitame alangli paklamsi athak senggerver kethok pini alangli pini pen nangchenglo. Lasi alangli keklemji aphan ning keme pen kipi apot alangliphan suri suri alangliphan chorolo. Lasi alangli kevangji akemang an tame nelitum cherap chetodunji pusi alangli sorkar pen keklemji akam pen danglok kadokave alangli kemang akam an sitame nelitum ahin pen ke ning arong pen chedondunpo pusi lapente cherap chetodunpo pusi. North Eastern Silonijan Forest Range keparlo Therepo chiklo niphai 31 ajo thang prinprila apor porphai 3 apor malom dang 12 motor arlo Sigun athengpi aphanta kethap ponlo, tarpaulin harlup chek lapen thang alo avepin pen athengpi lapen amotor kenep ponlong. Non malom Karbi Anglong atok ano malom ta arnivang thengpi kerot kepon kanghu ington pon pelang ang alongsi theklong. North Eastern Silonijan Forest Range Officer, Assistant Conservator of Forest mate thihek pen isi Pranab Teron kejapon lin patrolling kedam bom ahutsi laso athengpi amotor nep ponlonglo. Patrolling kedam atum isi Pranab Teron lapen Forester 2, Forest Guard 2, Muster Roll bangphli, Home Guard banghini, ingnam raikom asaikhi atum chelangsi nep ponlonglo. Hum thom dang 12 amotor anumber AS 01 AC 4548, MN 01 AA 0206, BR 06 G 0586 la hum thom along thengpi aphai lake volume 86.71 lapen ador ke 12.71 lakh longji. Barman pen kevan kanghu athengpi tik Dimapur pen Guwahati anat kepon bom ahutsi tove ajo Gorompani along nep ponlongcheklo. Laso athengpi hum thom pen methang asai mate Silonijan Forest Range along vandetsi seize pidetlo. Non amat labangso athengpi ahemphu atum aphan pangthek pon pelang pusi isi Pranab Teron ahin pen pherangke atum aphan klardak pen thanpon. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. To sir, nanglitum thengpi kenepdun long pu alamthe arjulongsi nelitum media hoi pen vanglo, lasi asap statement nangpidun ik tha. Kalang, nelitum North Eastern Range Silonijan mobile checking unit atum patove Gorompani along patrolling duty kuri bom amatsi laso labangso hum thom Burma teak athengpi kevan agari abang nep-ik long. Ko-an apor along tong kenep long ini de? Patove baji 3 apor iklo, lapen si non anerlo nelitum dak approximate volume lapen gov valuation sitame pen-iklo. Lasi approximate volume abangke 86.23 cubic meter. Lapen government valuation abangke 12.71 lakhs. Ante labangso thengpi konat atum tong keponji? Athengpi abangke pu Dimapur anat pensi kevan pusi chethan lapen Guwahati, Nagaon anatsi pon-ikji pusi pachini. Non laso thengpi abangke koson ajalo sir, seize pondet la ajalo ma mate koson? Oh, lasi forest aron atang pen seize pon-iklo, lapen nelitum seizure report pusitame nelitum higher officer atum aphan pajir-ikpo. Lasi as per departmental procedures atengsi klem-ikpo. Karbi Anglong Autonomous Council along bangphu kangvai mate MAC kilik apor nangtebokbom ajok kaprek kaprek arat chari asong atum pen vote kerek amei padoponbom tanglo. Lasonsi Phongjangre polling station along ta APHLC asong pen kangdang amei kangnipon. Hamren constituency keparlo Phongjangre polling station along BJP kethirklong adim sitame penang an arat atum non apor BJP rat chari asong mate EM Mongol Sing Timung aphan ning kachethe kavedet ajok APHLC along chingbedun tanglo. Rat ameipi along Rajesh Rongpi pen mei chariponsi ali sarpo aman pen IAS retire J I Kathar chetongdun. Lapen APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, West Karbi Anglong APHLC ameiphu Bikram Hanse, Organizing Secretary Korsing Timung lapen manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Rat ameipi along APHLC asong along ASDC pen banghini, Congress pen bangpho anparta BJP rat chari asong aphan ning kedokde abangphu atum kadokave bang 28 abangphu bangphi atum chepa-okdun rinti. Hamren pen Birson Ronghang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Ilitum asar nangli tama. Lasi kadokave pabekani. Ningje kopilo, মদ মাংস খানা খুৱাইছো, আমাক ভোট নিদি কাক দিব pu. Hamren arat aphan ke hor ta pejunlo, ok ta pejunlo, an ta pejunlo. Netum aphan le vote nangjokje te ma aphan lo pipo pusi pu. De kopilo alam abangke. Itum ardi lapu-an lo ma. Itum aphan ke hor nangpejunlo, ok nangpejunlo pulo tangte vote ke pidun nangpo lapulo ma. La-an lo ma ilitum ardi ke. Akaprek thangta avelo ma. La kali. Ilitum ardi abang chechinine det apotsi bang hedi nangchek long varet, bang nangchenek long varet. Ilitum kamatha ke ningkan pho apharman ke hor ebong ok thanni ane om cholonglo pulo tangte anpar ke ningkan pho ke thang nangpipedet achoklo. Pu-ansi matha chot apotlo. Ta la kali. Non ilitum aphan nangkether longlo. Nanglitum APHLC meeting nangdunlo pulo tangte sang nangpipe, hemso nangpipe pu nangkether longlo ke pi apotlo. Labangke ilitum avote ardi kachechinine apotlo. Lasi non abangke Mongol Sing Timung lapen alangli chakri chakor atum le itum aphan nangkether nang kali. Ilitum si ther nangpo. Kether nang kopilo. Nanglitum APHLC meeting nangdunlo pulo tangte sang nangpipe pu nangtherlo pulo tangte nanglitum pu nangji abangke, nanglitum jongsi sang nangpipe te vote nangpipe. Kether nangthu nangji abangke. Parlin. Lalo ke nangji abangke. Lasi Mongol Sing Timung le nangkether nangji kali. Abinong ke kether kehap ke komat atum si klemklem. Lake hala amethang keklem kechokche dokok atum lapen vote longledet nangpo chephere atum lapen hala amethang keklem along aning achethethe atum mati lake. Itum keklem ke mimi dalang apotsi rat atum vote nangjokjelo, lasi itum ke kether pen kaprek atovar ke avelo pu chematha atumlo. Keklem mesen atum pulo tangte lake kether pen ke vote chohanghe. Non bisar alam lake joike alam lo ke ha Delhi along Arvind Kejriwal, Aam Aadmi Party atum, alanglitum ke kether kehap pen kaiketa vote chohanghe. Alanglitum Delhi along keklem kedam asai amo la paklangpo, laso ateng pensi vote chohang. Kether ema atumlo, BJP atum. Dak ke Karbi Anglong detpo kali, nahok India det piangkang ta nahok dak kether pen lo. Lasi dak ta Hamren along langdamlo pu tangte Mongol Sing Timung kehai lapen alanglitum la chakri chakor atum aphan kethan ke lalo, rat aphan damra ther damnon. Lasi kether mati. Vote nangpipe te, nangtum aphan sang nangpipe lapen APHLC meeting dunlo pu tangte sang nangpipe tangho, hemso nangpipe ta lahai ketherlo. Lasi lake ang lama si angthek lo lake. Monsing Timung kehai keklem nohok ta thangta lele pinlang. Ining kachethe athai avelang pu angthek lo. La rat aphan ther nangkoklo. Lasi pini arni ke dak Hamren arat aphan, Phongjangre arat aphan itum chingki chethanlo, chepare tekang longlo. Pini pen anpar abangke EM Monsing Timung kehai le nangkether nangji kali. Kether nangji ke ilitum rat atum. Nanglitum sang nangpipe, tovar nangpipe, mesen, voreng avarsai nangpipe pulotangte nelitum ke vote abangke nangpi thekthe pusi non ke Monsing Timung kehai lapen achakri chakor atum aphan abangke non ketherpo. Pini dak ta itum APHLC amei do pu theklor si dak tebok terai atum phak tha pine ok, an kecho amei nangbidun koklo. Lasi laheihui tame alanglitum kopine amei bira aron lam thannon nelitum pu abangke thang alam ave. Aron lam thannon, ahok lam thannon, rat aphan kapachini awareness a-meeting binon thang alam ave. Ta non lapu kalidet kente. Dak meeting along ahok alam kethan a-meeting along nangkekhangdunji aphan dak abangke ok kecho pine amen pensi nangkekhangdun. Lasi hor pen lasi laheihui an abangke akeheno keklem an ke lake BJP atum si cheraidetlo lapen akeheno keklem nangkok, kether nangkok abangke amethang atum keklem angthek thang avedet lang apotsi klem nangklem nangkoklo. Lahelo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.